Este es para ordenar el martillo. ¿No? Aquí va a ordenar. Para que quede lo más parejo posible. Aquí me estoy ubicando. Ya. Nota. Ahí fijé fundamental y la quinta, mira. No sé si lo veis aquí en el... Sí. Está la quinta, que es un fa. Y tengo un... La tengo. Está ordenadita.
uno.